Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Hadirin dan hadirat sidang jamaah salat Isya dan Tarawih yang dirahmati Allah. Geupeugah lé Nabi malam nyoe faedah atau fadilah taseumbahyang tarawih malam nyang keu-21, banallahu lahu baitan fil jannati minan nur. Geubangun lé Allah untuk ureuëng nyang seumbahyang teurawéh malam nyoe lam syeuruga singoh akan saboh rumoh minan nur, daripada cahaya. Jadi geupeugöt mahligai, geupeugöt istana lé Allah dari pahala geutanyoe seumayang tarawéh bak malam nyang keu-21. Di samping bahwa malam 21 merupakan malam ganjé daripada malam-malam 10 nyang akhé. Jadi, mudah-mudahan oleh Allah geupeurumpok keu geutanyoe keuleubihan nyang teumasok Lailatul Qadar. Walau dalam kaedah Imam Al-Ghazali geupeugah meunyoe puasa tamulai uroe Hamèh, maka keubiasaan jih, Lailatul Qadar nyan malam 25. Ya, nyan nyang ka geuteumé lé Imam Ghazali. Tapi hana teututup keumungkinan, boleh jadi malam-malam laén, karena oleh Nabi geuyue mita bak 10 nyang akhé, dan nyang malam ganjé leubeh diharab sebagai Lailatul Qadar. Hadirin dan hadirat yang berbahagia, dalam kitab tafsir Al-Qadir geusebutkan teuntang keutamaan Lailatul Qadar telah tergapai bagi soe mantong nyang menghidupkan malam nyan, walaupun seukeudar gobnyan geuseumayang Isya beujamaah. Jadi, geuseumayang Isya beujamaah teukeudi malam nyan malam Lailatul Qadar ka geuteumé saboh bagian gobnyan. Tapi nyang gobnyan geuteumé adalah bagian daripada beberapa bagian ureuëng-ureuëng nyang mendapatkan Lailatul Qadar. Enteuk di ateueh tingkatan gobnyan na nyang leubeh lom. Nyang lagée tapeugah malam baroe, walaupun hana geupeudeuh ata nyang ajaéb-ajaéb. Dan di ateueh nyan lom, leubeh lom, martabat-martabat ureuëng nyang geupeudeuh lé Allah hal-hal nyang ganjé-ganjé atau nyang gaéb-gaéb. Ya, jadi, hana saban mandum ureuëng meuteumé. Ya, jadi bék lagée keujadian kamoe uroe jih watée beuet di Gurah. Kamoe di Gurah uroe jih na mon saboh binéh, peue nan geukheun meuseujid, mon jameun. Itumoh bak ara bak mon nyan. Jadi munjeng jih rayeuk. Watée ureuëng jak-jak u blang, biasa jih geupeuduek seudong sinan. Seudong ulée. Ya, Jadi mungkin bak ipot angén, watée malam baru teuk tudong nyan lamon. Watée teungoh malam, na ureuëng jak crông ie, pakon han teumé-teumé ie, ya. Karena ka meutheun dima ngon tudong geuklik teuk Lailatul Qadar. Ya, ban jak lôn ngon teuntée ka tudong lamon. Jadi gobnyan geupike ie ka kreueh. Ya. Ya, ka. Sebab meunyoe taingat-ingat ngon akai, han mungken. Lam ceurita ureuëng geujak toh ék jisujut bak kayée ka. Karena nyang geupeugah nyang meurumpok Lailatul Qadar ureuëng ibadat. Mak geuceurita ureuëng jak toh ék, oh, kon laén laju. Ya, jadi ceurita mantong. Maka apapun nyang ka geusampaikan, nyang jelas, nyang ka geuteumé-teumé lé ulama awai, teumasok geurasakan hayut até, geurasakan na ureuëng bri saleuem, para malaikat, dan lain sebagai jih. Ya, oleh karena demikian, lé geutanyoe masalah rasa nyan teuseurah. Namun oleh Habib Salim Asy-Syatiri na geupeurunoe doa supaya geutanyoe beumeurumpok anugeurah Lailatul Qadar. Allahumma tali' alaina lailatal qadri azimah. Al-qadri fil yaqdah wal manam. Ya Allah, neupeudeuh bak kamoe Lailatul Qadar nyang memiliki kedudukan agung, baik watée kamoe jaga maupun bak watée kamoe teungeut. Allahumma tali' alaina lailatal qadril azimatil qadri fil yaqdati wal manam. Jadi mudah-mudahan ngon doa nyoe Allah geupeurumpok anugeurah Lailatul Qadar keu geutanyoe bersama. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.